إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай кийчдаь хаттарашта жоп дала студе венав дийша саг ЦӀолой Нуруддин. Нуруддин, беркат хилда хьа хьавар, марша воагӀалва хьо. Нуруддин, хӀанз вай тахан хьахинна ба-кх Шаъбан бутт. Укх деношка хьаэтта, тӀаккха дӀадахача программе оаха кӀезига хьоахадаьдар Шаъбан беттаца хоттаденна долаш дола хӀама. ХӀаьта а белгалдеш ловра сона, Шаъбан бетта дозал хьоахаде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда, хӀама алара хӀанз хьалхара ди хила тарлуш да, таханара ди, Раджаб беттах, Шаъбан беттах. Шаъбан бутт Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа теркалбеш хиннача беттаех бутт ба из. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, марха кхабар дукха деш хиннача бутт ба из. Пайхамарга хаьттача, صلى الله عليه وسلم: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان», аьнна хаьттар аз, йоах цо, хьадис хьадувцаш ва Усама ибн Зайда. Шаъбан бетта миссел марха кхоабаш кхоабаш бутт бӀаргагуш вер сона, аьнна, ма дукха марха кхоаб Шаъбан бетта, аьнначул тӀехьагӀа Пайхамара аьлар йоах: «ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Из наха теркал ца беш, иштта нах гӀафил хулаш бола бутт ба из, Раджабаи Рамадана из юкъе бар бахьан долаш, наха тасабуташ бутт ба из, теркал ца беш, нах гӀафил хулаш бола бутт ба из, аьнна Пайхамара. «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Ер да укхун дозал. Дала Ӏамалаш шийгара хьалъайш бола бутт ба ер, аьнна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «فأحب أن يرفع عملي», сона деза сай Ӏамал хьалъайар АллахӀ волча, «وأنا صائم», сай марха кхоабаш волаш. Из цун дозал да из. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу бетта чу, Ӏайшата ма аллара, марха кхабар дукха деш хиннав. «لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان كله», аьнна да. Кхыдолча хьадисагахьа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу Шаъбан беттал дукха марха кхоабаш кхы бутт бӀаргабайнзар шийна, аьнна цо, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Цхьадола денош мел доацар аьнна хьоахадаьд, берригаш кхоабаш вар из аьнна хьоахадаьд. Из сахьихь долча хьадисашкахьа доагӀаш да. ТӀаккха цу Шаъбан бетта дозал да, цу Шаъбан бетта юкъе кхаьчачул тӀехьагӀа АллахӀа гешт деш хилар. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, дукха Ӏаламнаха сахьихь даь долаш дола хьадис да ер: «إن الله تعالى ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن». Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала из цу Шаъбан беттагӀа юкъе кхаьчачул тӀехьагӀа Дала ший хьа мел кхелла долча халкъа, бусалба наха гешт ду, «إلا لمشرك أو مشاحن», Даьла новкъост егӀа мел воацачунна, вӀаший эгӀа мел ца багӀачунна шоайла. ВӀаший къовсамаш латташ, е дунен хӀама бахьанца, е кхыдола хӀама бахьанца эгӀа багӀаш мел боацачунна Дала гешт ду. Из кхыдола дукха хьадисашка хьахайтад, Дала ший новкъост егӀа мел воацачунна, эгӀа мел ца багӀачунна гешт ду яхаш, цу тайпа хьадисаш дукха да вайна хьадоагӀаш. ТӀаккха укхаза кхы ала безам бар са хьатӀабоагӀаш бола Рамадан бутт ба вай, Шаъбан бетта чу да, тӀаккха укх хьадисага хьаяхар, эгӀа багӀаш бола шоайла, вӀаший къовсамаш латташ бола нах, вӀаший йист ца хулаш бола наха Дала гешт ца деннга, кхерам болх болга денна. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, из тоалургдолаш, из хургдоацаш, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун дарба хьийхад-кх хьа. ТӀаккха вай массане гӀордаьнна дола хьадисага йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا». ВӀаший хьагӀаш ма е. Из хьагӀаш яр эггара чӀоагӀа бола бахьан да из нах шоайла вӀаший гоама хилара. ХьагӀ яхар Дала ший лаьнна денна долаш дола ниӀмат да, цун из таро енна яле, кхыдола рузкъа дале, цун могашал енна яле, из цунгара дӀадалар дезар да из, хьагӀ яхар деге лазар да из. ВӀаший хьагӀаш ма е, йоах Пайхамара, оаш вӀаший хьагӀаш ца е, вӀаший деза да шо, гоама лургдац шо. «ولا تناجشوا», дӀа вай базар эцар дукха ма дий вай, ший хӀама эца шийна ца езаш саг из цхьаннеца барт баь, из мах Ӏотоха болаш хьал, ма дукха доах хьона, аз дукха валар укхунна, яхаш, кхычунна из дӀахоза долаш, цо эсак йолаш, из хӀамаш ма леладе, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀана эцарга, йохарга наха чӀоагӀа, из даьржа даьнна, цу наха дукха цу хӀамага халахетар хул. ولا تباغضوا, вӀаший эгӀаз ма аха. ولا تدابروا, вӀаший букъ берзабаь дӀа ма аха. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Цхьанне хӀама ехкачул тӀехьагӀа, хьа во согара хьаэца, аз кхы дӀаригӀа лургья хьона яхар, из ийца валац, из хӀамаш ма леладе, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дар да-кх из Пайхамара хьахьехар, нах вӀаший беза болаш, вӀаший эгӀазгӀа боацаш. وكونوا عباد الله إخوانا. Даьла лай вежарий хила дӀагӀо, йоах, хӀай Даьла лай, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи, вежарий хила дӀагӀо. ХӀана аьлча, المسلم أخو المسلم, бусалба саг бусалба сага воша ва. لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله. Е цунна зулам дац цо, е из ӀотаӀавац цо, е из кӀалвитац цо, цунца гӀо еш висачарна. التقوى هاهنا, Даьлах кхерар укхаза да шоана, аьнна, Пайхамара кхоачаш белгалдаьккхад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из бахьан долаш, кхыдола хьадис дӀахо йоах Пайхамара: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Бусалба саг бусалба сага хьарам ва шоана. Кхывола сага хьарам ва шоана, цун цӀий хьарам да шоана, цун рузкъа хьарам да шоана, цун сий хьарам да шоана. Из бахьан долаш, нах эггара чӀоагӀа вӀаший гоамалуш болаш дола бахьанех бахьан да, нах эгӀаш бола бахьанех бахьан да. Из вайна дагадеха дувцаш да вай, цхьан Шаъбан беттагӀа Дала гешт дац аьнна даьнна эгӀа багӀаш бола наха. Наха во уйлаш яр. إياكم والظن, аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наха во уйлаш ма е. Во мотт наха. Шоашкара дӀа эрсий додумывать ма де. فإن الظن أكذب الحديث, эггара харц долаш дола къамаьл наха во уйлар да шоана, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ولا تجسسوا ولا تحسسوا. Наха кӀийлен хи ша ма даха. ГӀалат валвалар, нах гӀалаташ лехаш, наьха къинош лехаш, цул тӀехьагӀа из дӀадувца долаш, из сийсазваккхар нигат долаш. ولا تحسسوا, из маӀан долаш да, из ер ший кӀийлен хин вар да, ер нахага хеттар. Фу даьд хой хьона, хӀама хой хьона, ер дарий хой хьона, гӀалат ваьлари хой хьона, хьаала сога из яхаш, из ма леладе хӀамаш, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Уж оаш ца леладе, вӀаший дукха деза да шо. ВӀаший гоамалуш дац шо. ТӀаккха шоана АллахӀа гешт дергда, шоана АллахӀа къахетам бергба. وكونوا إخوانا, вежарий хила. ولا يخطب الرجل على خطبة أخيه حتى ينكح أو يترك. Саго зоахалол даьдий шун вошо цхьан сага, кхалсага зоахалол даьча тӀехьа, из юкъера хьавалац, сабар де. Е цунна жоп денна, е отказ даь цунна, е цо хьайоалац цхьа хӀама де, сабар де, юкъе чу ма лела, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Наха юкъе эгӀазло чуяларах, гоамбаларах, дов даларах бахьан дац, из бахьанца ирча белхаш да уж дерригаш, АллахӀа ма аллара: إنما المؤمنون إخوة, иман долаш вежарий ба шоана, йоах. Иштта хила беза бусалба нах. ТӀаккха вай ма аллара, из Шаъбан бутт беза болаш беттагӀа бутт ба из. Цу беттагӀа дукха дийцад Ӏаламнаха. Цу Шаъбан беттагӀа марха кхабар парз ламаза хьалха деш дола суннат санна да шоана. Цу Рамадан хьалха деш дола марха кхабар дий, парз ламаза хьалха сунната тара дац царна из. Цул тӀехьагӀа Рамадан дӀабаьнначул тӀехьагӀа кхоабаш дола марха вай Шаввал бетта кхоаб, цун тӀехьа доагӀаш дола сунната, ламаза тӀехьа дола сунната санна мел ба шоана. Из Рамадан беза хилар бахьан долаш беза хьахам ба из. ХӀана аьлча Рамадана из дӀагарга бахьан даьнна. Из цунца цхьана, из хоттабенна болаш даьнна, цун хьо дӀагарга гундаьнна. ТӀаккха хьалха дӀабахачар оалаш хиннад са салафаша, из Ражаб бетта хӀама дӀадувш бола бутт ба шоана из. Шаъбан бетта дӀадийнаш дола хӀама хий тохаш бола бутт ба шоана из, Рамадан бутта Ӏа дӀадийнаш дола хӀама хьадоаккхаш бола бутт ба шоана из. Ӏа хӀама дӀадийна деце Ражаб бетта, Шаъбан бетта Ӏа хий теха деце, Рамадан бетта фу хьадаккха воалл хьо, оалаш хиннад цар. Иштта беза бутт ба из. Цун хьикмат дий, цу марха кхабара, цу бетта чухь из тамрин оал цунах, тренировка оал эрсий Ӏаьдала аьлча, мархий бутт хьатӀабале кечвалар. Цун кечам ма да из, резко из марха кхаьбача тӀехьа цунна хало хургйоацаш, Рамадан хьатӀабеначул тӀехьа. Иштта Ӏаламнаха дукха дувц цох лаьца долаш дола къамаьл, из дукха цун дозал лаьца. Даьла раьза хилва, Нурдин, хьа цӀа хьоахадер-кх из, эггара керттера да-кх Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Шаъбан бутт марха кхоабаш хилар аьнна. ТӀаккха хӀанз укх Шаъбан бетта чухь кхы а, масала, Къуръан дешаргахьа сов валар, Ӏибадат даргахьа сов валар, укх Шаъбан бетта деча диках ховш, деза ховш дола хӀама хьоахаде вайна. Шаъбан беттагӀа хьалха дӀа мел баха болаш бола вай салафаш, хьалха дӀа мел баха болаш бола Ӏаламнаха цар шахӀрул-къурраъ аьнна цӀи йоаккхаш хиннай цох. Къуръан дешаш болаш наьха бутт аьнна, наха мотт Рамадан аьнна. Рамадана бутт дӀачубахалехьа тоба кердадоаккхаш хиннад цар. Эггара хьалха да вай саго тоба кердадаккхар аьнна. ХӀана аьлча, из тоба даь волаш, цӀена волаш, къиноех хьайна Дала гешт даь волаш, цу бетта чу хьо дӀачувахар. ХӀана, Дала Къуръан чу йоах: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون». Масса ва иман дилла нах, оаш массанега АллахӀага тоба делаш. Тоба делаш. Дехке долаш АллахӀага юхадерзалаш. Шоай даь къинош дехке даьле, «لعلكم تفلحون», шо даькъала хургдолаш. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «يا أيها الناس», ва нах, «توبوا إلى الله», АллахӀага тоба делаш. «فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة». Аз АллахӀага дийнахьа бӀаьзза тоба ду шоана. Из Муслима дийца сахьихь долаш дола хьадис да. Пайхамара дийнахьа бӀаьзза тоба деш хиннадале, вай мел чӀоагӀа хьашт да цу тоба дарга. Иштта тоба деш бола бутт хиннаб из. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа Ӏаламнаха доаладеш цхьа хоза масал да-кх: веза хьаьша хьо волча воагӀаш хинначул тӀехьагӀа, хьаьша хьо волча воагӀаш хинначул тӀехьагӀа, из воагӀа аьнна хьайна хабар денчул тӀехьагӀа кечам бе дам отт хьо цӀагӀа. Отт. Хьаьшаца кийчдаь даар, малар кийчдаь. Из хьавеначул тӀехьагӀа, из хьавена Ӏохайначул тӀехьагӀа, хӀанз кечам бе воагӀа со яхар, хоза гӀулакх дац-кх из, дӀа-хьа удаш, юха удаш, хӀамаш дӀайоахаш. Из воагӀанга хьайна хайча тӀаккха Рамадан беттал веза волча укх хьаьша хургвац. Из воагӀаш саг кийчвалар. ТӀаккха эггара хьалха вай ма аллара, тоба дар. Тоба даь, ший къиноех цӀенвенна волаш, из деррига укх ШаӀбан бетта чу да цо, из Рамадан хьатӀабоагӀача хана цӀена волча цунна духьал вахар. Иштта цу Рамадан беттах кийчваларах укх ШаӀбан бетта чу вай дергдола Ӏамал я-кх гӀадвахар. Бусалба саг гӀадвахар, из мархий бутт хьатӀабоагӀаш. Дала Къуръан чу йоах: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون». ДӀаала царга, йоах, хӀай Мухьаммад, цу Даьла, цу возаллонца, цу Даьла камаьршалонца, цу АллахӀа къахетамца, цунца гӀадгӀолва уж, аьнна. Из дикагӀа да шоана, йоах АллахӀа, оаш дунен чу гуллам мел даь долаш дола хӀама. ТӀаккха из «фадлуллахӀ» яхар цига ловш дар, Ибн Ӏаббаса тафсир деш, Къуръан да из аьннад, Къуръанца гӀадволаш, «وبرحمته», цу АллахӀа къахетамца гӀадволаш яхар цига ловш дар вай дин да аьннад, ислам. ТӀаккха из мархий бутт вай ма харра: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», Дала шийна чу Къуръан доссадаь болаш бола бутт ба из. Из бахьан долаш, из хьатӀабоагӀача хана цунца гӀадвахар. Цу мархий беттаца хьо гӀадвахар, из сага иман хиларах да из. ТӀаккха из мархий бетта беза барах да, из мархий бутт хьатӀабалалехь хьо цунна кийчваларах. Ӏа марха кхаба да, Ӏа хьай марха кхаба Ӏа, тоба ду Ӏа, Къуръан деша Ӏа, хӀана аьлча тӀехьа Дала йоах Къуръан чу: «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Дала еза йолаш йола ханаш, Дала еза йолаш йола моттигаш, Даьла дина белгалонаш, уж хӀамаш дездар, уж хӀамаш дездар сага дог Даьлах кхераш хилар да из. Мархий бутт хьатӀабарца гӀадвугар малув, иман дилла саг ва-кх. Даьлах, из Даьлах кхерара белгалонех белгало я из, йоах. Иштта мархий бутт хьатӀабоагӀаш, вай ма аллара, из тоба кердадаккхар эггара хьалха. Къуръан дешар. Цу Къуръан дешара дезал вай хьалха дукха дийцад-кх из, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисашка: «اقرؤوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Къуръан дешаш къематдийнахьа ший Къуръан дийша болаш бола наха шафаӀат деш доагӀаргда шо. Дукха, дукха хьадисаш да, хӀанз ца яь вугвац Къуръан дозалах лаьца. Из мархий бутт хьатӀабар ца хьежаш, мархий бутт хьатӀаболабалехьа, дӀаволалуш хиннаб хьал дӀабаха болаш бола вай салафаш, из Къуръан дешаш. ТӀаккха дуӀа дар, хьал дисталийташ дац, хьал дӀабаха болаш бола нах, вай салафаш, табиӀинаш, Пайхамара асхьабаш, уж мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, из хьатӀабалалехьа, ах шу хьалболалора уж: «Я АллахӀ, اللهم بلغنا رمضان», из мархий бутт тӀакхачийталахь тхона. Тхо могаш долаш, маьрша долаш, из марха кхаба низ болаш, я АллахӀ, тхона тӀабайталахь. Из бахьанца, из мархий бутт лерхӀам барах да, я АллахӀ, могаш долаш, маьрша долаш, хьатӀабайталахь тхона из мархий бутт, оаха из кхоаб болаш, из кхаба иман долаш, цу маьла сатувсаш волаш, я АллахӀ, низ балахь тхо, алар. Из мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, юхедисса ах шера, я АллахӀ, къоабалделахь яхаш дуӀа деш хиннаб уж. Из дуӀа дар да. Из да цу мархий беттагӀа кийчвалар да. ТӀаккха цхьаькха цхьа керттера хӀама да ала безам болаш, укх ШаӀбан беттагӀа, ший диса хинна дола декхараш дий, ший диса хинна декхараш, мархий бутт хьатӀабалалехьа, из марха дӀакхаба дезаш ва из. Цунга бехказло еце. ДӀадахача ший кхаьба, мархий бутт ший кхаьба доацаш дола марха дий, из е мархий бутт хьатӀабалалехьа дӀакхаба дезаш ва из. Ӏайшата оалаш хезар шийна, аьнна йоах Абу Саламатас: «كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان». Марха хулар са декхар, тӀадиса марха хулар са, ШаӀбан бетта мара из кхоачашде вӀаштӀехьадалацар са декхар далар, аьнна, из Бухарес, Муслимас дийца долаш дола хьадис. Из дуккханера цу ШаӀбан беттах шоай диса долаш дола марха, из мархий бетта хьатӀабалалехьа дӀакхоабаш хиннад цар. ТӀаккха шоай цу марха кхаба маьл хул царна, шоай декхар дӀаденна хул уж, из мархий бутт кийчам баьчарех хул уж. Хул де. Иштта дукха цу марха, цу ШаӀбан беттах вай цхьаькхаза юха сиха аргда вай, тоба дар, тоба кердадаккхар, Къуръан дешаш дӀаболабалар, ламаз хьатоадар, ламаз ха ца оттар, суннаташ деш воацаш вола саго ший суннаташ дӀадоладар, кийча волаш, цӀена волаш, АллахӀа шийна гешт даь волаш, из мархий бетта из чувахар. والله أعلم. Из да-кх вай. ХӀанз Къуръан дешар ма хьадир, Нурдин, цу юкъе гӀолани, тӀаккха цхьа саг ва, воккха вале, зӀамига вале, Даьллахь, сона из Къуръан деша ховре, мархий бетта дешаргдар аз аьнна. Укх ШаӀбан бетта дӀаволавенна, цхьацца алап цу Ӏомадарца, иншааллахӀ, цу Къуръан деша бу наха юкъе нийслургвеций из? ИншааллахӀ, Къуръан Ӏомаде волавалар, из, о бетта чу из дӀаволавой, кӀезиг-кӀезиг из, цу мархий бутт хьатӀабоагӀаш Къуръан деша могаргда цунна, иншааллахӀ, хӀана аьлча, АллахӀа из Къуръан дешар Ӏомадар атта даьд. Из согӀда, иншааллахӀ. ТӀаккха укх ШаӀбан бетта кхы хьоаш хьоахаду из дийшача наха, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабаша закат далара сутара бар аьнна, укх ШаӀбан бетта къаьстта. ХӀанз цу хьакъехьа фу аргдар, закат дӀадалар, ший закат доагӀаш вола саг. Далар, Ӏали, цу ший ханаца хоттаденна ма дий из. Цу сага закат дӀадала боарам хьаайна. Масала, 85 грамм дошо эццул боарам хьаайна цунга. Тахан вай ахчаца нийсденнача тӀехьа сона дагадоагӀац, 500 тысяч, 600 тысяч ахча хилац, масала, 85 грамм дошо эццул цунга ахча хьаайначул тӀехьа, из ахча тахан шаввал бетта хьаайна хьога, масала. Шаввал бетта хьога хинначул тӀехьа, юха хьатӀабоагӀа шаввал бетта чу яхьа цунна, из дӀадала дезаш да-кх, из ахча Ӏолаьллац луц хьога дусе, юха шера тӀаккха ШаӀбан бетта хьа из хиннадале, юха хьатӀабоагӀа ШаӀбан бетта ма хулий, из цига денз, хӀанз, масала, Рамадан бетта закат дӀадала ха хьаотт цунна. ШаӀбан бетта хьалдаккха йиш йолаш вий из, хьалдаккха йиш йолаш ва Ӏаламнаха, мискача наха цунга маслахьат дале, вешта наха маслахьат дале, хьалдаккха йиш йолаш ва из. Цига денз ШаӀбан бетта сагӀа дала дӀаволавала йиш я цунна, ший везан бале, но е закатацара хӀама ший ханнахьа далар деза да из, хьалдаккха мегаш да, тӀехьа бокъо яц цунна, но хьалдаккха мегаргда из. Из закат яхар Дала парз даь долаш да вай исламан рукнех рукн ма йий из, из ший шу даьнначул тӀехьагӀа, ший дӀадала боарам хинначул тӀехьагӀа шийга, цу тӀа ший шу даьнна, ший ханнахьа дала дезаш да. Цига денз хьалдаккха мегаргдий маьнга, Ӏаламнаха хьалдаккха мегаргда, цунгахьа маслахьат дале мискача наха. والله أعلم. ХӀанз цунца цхьана хьахоттаденна цхьаькха хьадоагӀа, Нурдин, сагӀа далар аьнна хӀама. СагӀийна хӀама далар, масала, цхьа къе миска сага, цу мархий бетта кийчам бе атта хургдолаш, цхьа хӀаман кхача хургболаш, сагӀа далар хьакъехьа. Из сагӀа далар, из цу мархий бетта нах, цу кийчама да-кх из, хӀана аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас йоах, чӀоагӀа камаьрша вар из, йоах, мархий бутт хьатӀабаьнначул тӀехьагӀа цун камаьршал кхы а совйоалар, йоах. ТӀаккха цу сагӀий дозал вай дукха дийцад, цу Ӏаламат яла сагӀа далар эггара деза долаш дола Ӏибадат да из. ТӀаккха из Ӏибадат цу мархий бетта Ӏа денначул тӀехьагӀа кхы а совдоалаш да из. Из сагӀа, из заманага хьежжа, е моттига хьежжа, Ӏамал совйоалаш я. ТӀаккха къаьстта из Лайлатул-Къадри бийса нийсденначул тӀехьагӀа Дала, ليلة القدر خير من ألف شهر, 1000 беттал дика йолаш я бийса шоана. Цу чу даь долаш дола ламаз, цу чу даь долаш дола Ӏибадат, цу чу денна дола сагӀа деза хулаш да кхыйола хана чу денначул. Ну, сона ловр фуд, ханашка хьежжа дезалуш да цхьадола Ӏибадат. Из бахьанца сагӀа далар эггара деза долаш дола Ӏибадат да, саг дӀаваьнначул тӀехьагӀа вай дукха дийцад, дунен чу юхаваха гӀертаргвар из кхы сагӀа дала аьнна, сагӀа денна, солихь наха ший юкъе хургволаш. Из чӀоагӀа нийса хӀама да, дика хӀама да сагӀа дала. ХӀанз цу бетта чу из дӀаволавалар. والله أعلم. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Вай программа чакхйоалача тӀехьара вай бусалба вошас дайта хаттар дар. Масала, хӀара пӀаьраска дийнахьа рузбане дакъа ламаз ду-кх. Цхьа жам тоабан тӀера дакъа ламаз дергда вай аьле. ТӀаккха из, масала, дакъа ламаз деш вола саг цу тоабан юкъе, ший хьалха, кӀира хьалха дакъа ламаз даь вола саг хьоахаве хоза сона, йоах. ХӀанз цӀа дакъа ламаз даь хилча, шозлагӀа юхадер, цу хьакъехьа фу йоах жайнашка, из белгалдий вай? Де йиш я из? Дакъа ламаз, эггара хьалха, цун дозал хьоахаду, дакъа ламаз яхар фардул-кифаят да из, цу дакъа де дезаш дола, Дала парз даь долаш дола хӀама яха хӀама да-кх из, дакъа лувчадар, мерчи долар, дакъа ламаз дар, из дӀаволлар. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط». Из дакъа ламаз, таьзет дӀаваха, дакъа ламаз даллалца Ӏийнаш вола саг, «ومن شهدها قيراط», цхьа къират маьл хургба цунна, къират маьл яхар, лоам миссел маьл ба из. «ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان». Сабар де, из дакъа ламаз де, из дӀаволлалца сабар де волаш вола саг, ши лоам миссел Дала маьл лургба цунна, аьннад. ТӀаккха кхыдолча хьадисагахьа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من اتبع جنازة مسلمة إيمانا واحتسابا». Иман дилла волаш, цу хургбола маьлага сатувсаш волаш, цу дакъа ламаз де ваха волча сага, дӀа ца воаллаш ваха воацаш саг волаш, бехк хургбий хьона, дӀадар хургдий хьона доацаш, Иман дилла волаш, Даьлагара сатувсаш волаш, маьлага сатувсаш волаш, цига ваха-ваха ламаз даь волаш вола саг, فإنه يرجع من الأجر بقيراطين, йоах. Иштта ши лоам миссел маьл бахьаш юхавоаргва из, йоах. كل قيراط مثل أحد, аьнна, хӀара къират яхар цхьа Ухьуд лоам миссел, Ухьуд лоам вайна бӀаргабайнаб тахан, Мадина миссел лоам ба-кх из, из миссел маьл хургба цунна, аьннад, йоах. ТӀаккха из нах дукха хилар цу дакъа ламаз дечарна, Ибн Ӏаббаса ший кӀаьнк венначарна, цига чу аьннад-кх из, нах хьагулбенна бий хьажал, хьагулбеннаб хьона. Дукха гулбенна бий ма аьллинге, 40 саг вий ма аьллинге, 40 дукха гулбеннаб хьона аьнна, дакъа хьаьрда, аьлар Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна. Цига чу аьлар цо, Пайхамара оалаш хезад шийна, صلى الله عليه وسلم: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. Пайхамара оалаш хезад шийна, бусалба наха 40 саго, бусалба сага ламаз ма дергдац, Даьла новкъост волаш бош бола, 40 саго бусалба сага ламаз ма дергдац, Дала цар даь долаш дола дуӀа къоабалдеш мара. 40 саго цун ламаз даьчул тӀехьагӀа, Дала цар даь долаш дола ламаз, дуӀа ма дий из жаназа тӀа, дакъа ламаз. Из дуӀа Дала жоп лургда царна, гешт де яхаш, дехаш дола дуӀа дий, Дала жоп лургда царна, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иззал деза да из дакъа ламаз дар. Из юхаде дезий из, юхаде дезаш дий из аьнначул тӀехьагӀа, из дакъа ламаз аьнначул тӀехьагӀа, цу мазхӀабашта юкъе йоккха иштта къовсам латташ дола хаттар да из. Дукха юхаде дезаш ца хилар массанена йоах. Из ламаз юхаде дезаш ца хилар массанена йоах. Цхьаболчар из дакъа ламаз юхадар яхар хьарам да аьннараш ба, карахӀат да аьннараш ба. Де мегаргда, ца дича дикагӀа да аьннараш ба. Де мегаргда, ца дича мустахьаб да из аьннараш ба, из ламаз юхадар аьнна. ХӀана аьлча кхыдола ламаз санна, хӀанз цхьа кхыдола ламаз мишта да, Ӏа жамаӀатаца пхьера ламаз даьд, юха кхычар жамаӀат ламаз даьд, кхы из хьона суннат маьл хулаш да. Из кхыдола ламазаш санна иштта нафил хулаш дац йоах цар, нафила хулаш дац цар йоах цар дакъа ламаза. Из бахьан долаш цкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа юхаде хьашт дац йоах цар из. Из ший дакъа хьалхашка уллаш дакъа ламаз дар да хьона вай яхар. Дакъа ламаз, шоллагӀа раз дакъа ламаз дар. Цига денз цхьа дакъа ламаз даь воацаш вола саг вий, сага дакъа ламаз даь воацаш вола саг, тӀанийсвенна вац из, тӀаваха вӀаштӀехьадаьнна дац цунна, цун дакъа ламаз деш, из дӀавеллачул тӀехьагӀа дакъа ламаз, каш дӀатӀаваха ваха, цу каша йист дӀаэтта дакъа ламаз деш цун, хӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из вайна ший сахьихь долаш дола хьадисага хьахайтад. Маьждиг цӀендеш йола цхьа кхалсаг хиннай-кх, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шоллагӀа дийнахьа мичай из кхалсаг, кхалсаг хиннай, маӀа саг хиннавий хьоахаду цига чу, мичай из кхалсаг аьнначул тӀехьагӀа, еннаяр из селхан бийсан, оаха дӀаелаяр из ма аьллинге, ай, сога хьахьаьнна дац оаш, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун каш мича доал хьахьокх сога, аьнна, цига тӀаваха ваха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу кхалсага дакъа ламаз даьд. Цо хьахайта из дакъа ламаз даь воацаш вола саг, из дезаш волаш хилар цо цига чу хьахайт из. Из бахьан долаш дукхагӀа болчар хьаяхар, из цкъа ламаз даь волаш вола саг шоллагӀа ламаз де дезаш ца хилар да. ТӀаккха къамаьл дукха да цига, Ӏаламнаха массайола мнени вай хьайоалае вайна хетаргьяц. МазхӀабашта юкъе дукха къамаьл да. Мегаргдац яхаш ба, карахӀат да яхаш ба, мегаргда яхаш ба, мегаргда, но мустахьаб дац яхаш ба. Даь воацаш вола саг, из дакъа ламаз даь воацаш вола саг вий хьатӀакхаьча, цун мустахьаб да, цун де мегаргда яхаш ба, хӀана укх хьадиса тӀа а тешаш. ТӀаккха гӀаиб ламаз оал цунах, вож хӀанз Ӏа дувцар дий, из салатул гӀаиб яхар. Из саг, масала, кхычахьа веннав, хӀанз из Наджаши, малик Наджаши, Эфиопе паччахь хиннав, из венначул тӀехьагӀа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дакъа ламаз ца деш дӀавеллав из, хӀана къайла иман дилла хиннад цо. Пайхамара Ӏоэтта, этта, шийна тӀехьа мух хьабаь, дакъа ламаз даьд цунна. Из ШафиӀий мазхӀаба болчар, из общий хьадис да аьнна, из далил лаьца да, кхычахьа шахьаре венна вола сага дакъа ламаз дезаш хилар, из дакъа ламаз даь воацаш. Но дакъа ламаз даь из дӀавелла вале, нагахьа санна цхьаннера бусалба наха дакъа ламаз даь из дӀавелла вале, из кхы хьашт долаш хӀама дац. والله أعلم. Из да-кх вай солагӀа. Даьла раьза хилва хьона, Нурдин, баркал, баркал хьона хьавара, хаттараш тхона иштта белгалдара, АллахӀ раьза хилва хьона, маьрша лела. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.